Salut les amis et bienvenue dans la case verte. J'espère que vous allez bien. Pour ma part, ça va, alhamdulillah. Depuis des années, l'étymologie des noms des pays africains constitue un terrain ouvert à des interprétations souvent erronées. Un dictionnaire paru récemment tente de rétablir les faits sans difficulté. Bénin, Jadi Dahomey, Burkina Faso, Comores, Congo, Guinée, Maroc, Sénégal, Tanzanie, d'où viennent les noms de ces pays africains? La question a trop souvent hanté Harold Ketchimen qui a fini par essayer d'y répondre. Vous êtes prêts? Allez, let's go! Ne dis jamais République du Burkina Faso. Jadi, dénommé la Haute-Volta, le pays de Thomas Sankara a été baptisé Burkina Faso le 4 août 1984, une année jour pour jour après la Révolution. Une volonté de rupture avec le passé colonial en allant puiser la nouvelle appellation dans le patrimoine linguistique national. Burkina vient ainsi du moré qui signifie honneur, intégralité, tandis que Faso en djoula veut dire territoire, terre de nos ancêtres, patrie. Conséquence, ce serait donc une faute, une tautologie de l'avis de certains linguistiques puristes de dire République du Burkina Faso. Le terme Faso signifiant déjà république, pays ou patrie. Et président du Faso serait largement suffisant pour désigner le chef de l'État burkinabé. Dahomey dans le ventre de Dan. Mais avant le Bénin, il y avait Dahomey. Jusqu'en novembre 1975, lorsque le président Mathieu Kérékou décide au nom de la révolutionnalisation de changer le nom du pays. C'est à cette date, en effet, que le dernier prend son actuelle dénomination qui rappelle le passé élogieux d'un ancien royaume qui s'étendait autrefois jusqu'au Nigeria voisin. Qu'à cela ne tienne, la légendaire autour de l'origine de Dahomey du royaume d'Aouma demeure intacte. On raconte que le roi Dan fut battu et tué par son pire ennemi. Victorieux, ce dernier éleva sur le tombeau de Dan son palais royal qu'il appela Dan-Omey, qui signifie littéralement enfant dans le ventre de Dan. Comme or ou comme mort. Une anecdote qui rappelle celle collée à l'étymologie du mot Comore. Là aussi, des historiens et chercheurs font preuve d'une imagination très fertile. Certains soutiennent à tort qu'un membre de l'équipage qui aurait découvert l'archipel de l'océan Indien s'était exclamé en le voyant au loin, comme or. Mais une autre version, aussi farfelue qu'incongrue, attribue l'origine du mot Comore à la tranquillité et la stabilité des lieux, comme mort. Mais là où le bas blesse, les premiers explorateurs arrivés sur ces îles ne parlaient pas français. Le Cameroun et les crevettes. Au Cameroun, les dirigeants ont fait le choix de conserver l'héritage portugais. Fascinés par l'abondance de crevettes dans le fleuve Wouri, les explorateurs des 15e et 16e siècles avaient baptisé ce cours d'eau Rio dos Camoroes, traduisait la rivière des crevettes. Ce qui, par déformation, a donné naissance au nom Cameroun, rappelle Harold Ketchimen. Le Mali n'est pas vraiment un hippopotame. En revanche, contrairement à une version largement vulgarisée, l'hypothèse selon laquelle le mot Mali signifie hippopotame en malinké ou en bambara n'est pas tout à fait exacte. D'autant que les populations autochtones rejettent cette étymologie totémique, affirmant que le Mali est simplement le nom de leur patrie et qu'ils n'en connaissent pas la signification. Le Maroc, c'est bien Marrakech. Au Maghreb, les choses paraissent comme plus simples. À l'instar de l'Algérie avec Alger ou de la Tunisie avec Tunis, le Maroc dérive du nom d'une de ces villes, Marrakech ou Marrakech en espagnol. Ce dernier trouverait son origine des mots berbères Tamourt, la terre, et Akouch, Dieu. Traduction littérale, la terre de Dieu, la terre sainte. Sénégal, est-ce vraiment notre pirogue? Au Sénégal, par ailleurs, tout est parti de David Boilat en 1850. Cet abbé franco-sénégalais est le premier à faire dériver le mot Sénégal de l'expression wolof Sunugal qui signifie notre pirogue. Dans l'imaginaire collectif sénégalais, on attire rapidement la diction tous dans le même bateau, symbole de l'union nationale. Voilà pourquoi cette hypothèse, parmi tant d'autres de l'origine du nom du pays, de la Teranga, a été si largement popularisée. Grâce
grâce notamment aux politiques Léopold Sédar Senghor en tête dès les années 1960. Et c'est même si l'anecdote du théologien pour justifier la consécration de Sunugal, Sénégal, comme nom du pays n'a guère été convaincante. Il s'agit en effet de cet échange comme on en trouve dans plusieurs récits des origines des noms des lieux sur le continent entre Denis Fernandez, premier Européen à avoir débarqué dans le coin, et un piroguier trouvé sur l'embouchure du fleuve Sénégal. Le navigateur portugais demande alors à ce dernier le nom du cours d'eau. N'ayant pas compris la question et croyant que le blanc voulait savoir à qui appartient le pirogue, il répond en wolof, bien entendu, Samagal, qui signifie mon pirogue. Mais son interlocuteur croit entendre Sanaga et retranscrit Sénégal sur son carnet de notes. Mais plus tard, cette version a été contestée par plusieurs chercheurs, lesquels ont notamment démontré que la discussion entre le pêcheur sénégalais et le navigateur portugais n'a jamais eu lieu, puisque Denis Fernandez n'a jamais emprunté l'embouchure du fleuve, hélas. La République centrafricaine, un rêve avorté. Dans le rêve de Barthélemy Boganda, le premier président centrafricain, son territoire devait comprendre toute l'Afrique équatoriale française, Gabon, Moyen-Congo ou actuel Congo-Brazzaville, Tchad, Obangi-Chari ou actuel territoire centrafricain. C'est pourquoi il le nomma la République centrafricaine. Mais les États-Unis de l'Afrique latine n'ont jamais vu le jour. Congo, un royaume pour deux Congos. Au sud de l'Obangi-Chari, un royaume prospère, Congo est à l'origine du nom Congo, attribué à deux pays, le Congo-Brazzaville et son voisin d'en face, la République démocratique du Congo. Toutefois, l'étymologie de Congo reste incertaine, laissant libre cours à des interprétations diverses. La plus répandue voudrait que le nom Congo signifie allié de la panthère, expression tirée de Congo. Et il en découle le mythe du chef léopard, le protecteur du royaume. En cas de grave danger, les populations accouraient vers lui pour trouver refuge. Touele Congo, disait-il, nous allons chez le léopard, en langue locale. C'est donc la phrase raccourcie Kungo qui aurait donné naissance à Congo, rapporte Harold. Tanzanie égale Tanganyika plus Zanzibar. Rien à voir avec la Tanzanie dont la naissance ne fait l'ombre d'aucun doute. C'est la fusion entre Tan de Tanganyika, pays indépendant en 1961, et Zan de Zanzibar qui a accédé à la souveraineté nationale et internationale 2 ans plus tard. Une décision politique qui a le mérite d'éviter au nouvel État toute interprétation farfelue de l'origine de son appellation. Allez les amis, c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que cette vidéo vous a appris beaucoup de choses. Si oui, laissez un pouce bleu et partagez-la à vos amis. C'est la récompense. Et n'oubliez surtout pas de vous abonner pour encore plus et plus de vidéos. Allez, rendez-vous dans ma prochaine vidéo. Ciao!